Hey, tu cherches un remède naturel contre la toux pour ton petit trésor de plus de 2 ans? Viens par ici, je vais te montrer quelque chose de super. Prends une orange, coupe et presse-la. Ajoute un peu de sel et une cuillère de curcuma. Excellent pour ses vertus anti-inflammatoires. Ajoute aussi 4 clous de girofle. Un vrai boost pour le système immunitaire. Fais chauffer à feu doux pendant 3 minutes. N'oublie pas de remuer. Finis en ajoutant une cuillère de miel pour un effet d'apaisant. Verse le tout dans un pot et voilà, un sirop maison qui va calmer rapidement la toux. Donne une cuillère à soupe le soir et tu verras la différence. Bisous, à la prochaine pour d'autres conseils magiques.